Kun? Ngai din sha hkrat ai wa teng, nang hte ngai, Htama Atsut yang gaw nang hte ngai mahtai bung na, din sha hpe hkrat kau ya re da la. Nang gaw gara hku hpye da re? Ngai talung byin hpye da nngai. Dai majaw she n rai, ngai talung byin n hpye da gaw. A few moments later. Matu, agu, rawt yu mu. Na ni bungli galaw nga yang yu. Le wa yup jaw gaw, du mi nan rawng nga la. Rawt yu, rawt yu. Gara hku law? Kawan wa ngai yup taw n re wa nang hkawgun hpe grum taw. Nhpa taw. Abaw grum ai. Yup grum taw. Ma hkri htan ai yan. Bungli lahkan htau ya. Wan di ya. Kun, ya ten htau a, an hkawng na shawng gaw dang, hkaw lam gat sa yang nang gara hku di na. Hpun de ka lung manang a la. Gara ma hpun? Gara ma hpaw lam. An hkawng gaw, lahkawng atim langai she rai mu. Oh my God. Maw nang n sat jang sha. An hkawng gaw, u gang sim chyi she ma. Htawk htawk. Maw nang shang sha. Oh my God.